Tsawra ai ramma manaw manang ni, dai ni gaw nang hte ngai na aten rai sai. Nang n galaw jang kadai n galaw sai, nang n shakut jang kadai n shakut ai. Dai ni anhte a asak hkrun lam hta, dai ni nang ngai hpe Karai Kasang ramma ngu ai aten, shara kaw tawn da aten, dai ni na ramma hpawt na ningbaw ningla re. Dai ramma ni a asak hkrun lam hten za mat na Karai Kasang n ra ai. Dai ni anhte ramma ni a asak hkrun lam n hkru n kaja de du mat na hpe Karai Kasang zep kawp n ra ai. Dai ni Karai Kasang gaw makam hta ngang ai ramma ni anhte hpe tai sharin mayu nga ai. Mungga hta rau sha n-gun chyawm la ga, ngu na yawng hpe ga saw ai re. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Wa Karai Kasang kaw na ngwipyaw hte chyeju akyu ara hkying ten jaw na mungga hkam la nga ai tsawra ai Hkristu hta hpunau ni yawng mahkra ntsa hta, tutnawng e hpring tsup nga u ga. Dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte kashu kasha ni, dai ni dinghku kata hta ramma lu ai kashu kasha ni, anhte a kashu kasha ni gara hku asak hkrung nga ai, dai ni anhte kashu kasha ni kaning rai taw nga ai, dai ni mungga hta rai nga ai, mungkan kaw rai nga ai hpe dai ni anhte yawng chye chyalu rai na re ai. Dai gaw dai ni ndai mungga gaw na a kashu kasha ni anhte yawng a matu rai sai, ngu na n-gun jaw mu. Dai gaw, ga baw hku na gaw, Shadrak, Meshak, Abednego ngu ai ga baw hta anhte rau sha n-gun chyawm la ga. Ndai mying gaw ramma ni marai masum na mying re ai. Lani mi na aten hta, Chyum mungga hta yu shaloi, Daniela laika gaw anhte yu shaloi, daw kaba 3 gaw anhte mu lu ai. Lani mi na aten hta, Nebukadnezar hkawhkam wa gaw, shi a sumla hpe shachyaw na, jai hpe mung masha yawng mahkra hpe naw shangun ai, nawku shangun ai, nawku shangun ai. Dai ni tsawra ai ramma manaw manang ni, tsawra ai kahpu kanau ni, tsawra ai Hkristu hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, dai ni anhte a nawku daw jau ai lam, nang hpa hpe nawku daw ai? Dai ni nkau mi gaw nang hpam lusha hpe nawku daw nga ai. Dai ni nkau mi gaw sumtsaw hpe nawku daw nga ai. Nkau gaw magam bungli hpe nawku daw nga ai. Ngu mi gaw, hpa majaw ndai tsun ai ta ngu shaloi, nang gara hpe grau na ahkyak da ai ngu ndai gaw anhte nawku ai lam re. Gara hpe ahkyak da ai. Dai ni ndai chyum mungga hta yu shaloi, Daniela laika daw kaba 3, 12 kaw na anhte mu lu ai. Ndai gaw yu shaloi, hpa baw kaning nga tsun ai ta nga shaloi gaw, Daniela a manang ni, Shadrak, Meshak, Abednego ngu ai marai masum a lam hpe anhte mu lu. Ndai gaw hkawhkam wa gaw shi a sumla hpe nawku shangun ai re. Shi a sumla hpe nawku shangun ai. Ndai aten hta kaga ngam ai ni yawng nawku ai, yawng nawku sai. Marai masum gaw tu tu rai na tsap taw nga ai. Dai ni na, anhte na asak prat hkrung lam hta gara hku ta, nang ngai dai hku gwi na ai. Ndai ni gaw nawku ai lam n nga jang, hkawhkam wa a sumla hpe nawku ai lam n nga jang gaw, hpa baw di na ta nga shaloi wan lawng de kabai bang kau na. Rai timung, ndai ni gaw sep kawp n nawku ai, sep kawp n nawku ai. Karai Kasang hpe hkrit ai, mungga hta tsap ai, makam hta tsap ai re. Shanhte ni ning rai na mungga hta tsap taw shaloi, shanhte na prat asak hkrun lam hta yu dat yang, grai sum kaba sum ai zawn garai na re, hpa majaw si hkrum ra n nawku jang, dai ni anhte ndai aten hta tsawra ai kahpu kanau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta nang ngai hpa baw hpe ahkyak tawn da ai. Chyum laika hpe hkachyi mi hti mayu ai, Daniela laika daw kaba 3, kaji 15 kaw na hti na re. Ya nanhte gaw pahtau pahkye tingse sumpyi, chyingbau baja hte dum ai baw amyu myu ngoi nsen na jang, ngai galaw da ai sumla hpe gum dagup nawku na matu jin jin rai nga mu. Dai gaw ndai hkawhkam wa tsun ai. Hkawhkam wa shi galaw tawn da ai sumla ndai hpe da, yawng mahkra gaw ya sha anhte hti mat ai gaw lawm sai. Dum ai baw i, shapyaw ai baw, ngawn ai baw, yawng mahkra dum na re. Ndai dum ai nsen, ndai ngoi ai hte da, nanhte hpa baw di na ta gaw she, yawng gum dagup na nawku nga mu. Nawng yawng gum dagup na nawku. Rai timung, ndai gaw, mi ya sha tsun ai, Shadrak, Meshak, Abednego gaw, marai masum gaw n nawku ai. Ndai gaw, daw kaji 17 kaw na hti mayu ai. Anhte daw jau nga ai Karai Kasang gaw, grung nga ai wan htung hta na anhte hpe shaw la lu na ra ai. Hkawhkam wa e, shi gaw na a lata na mung anhte hpe mawai la na ra ai. Shi n mawai la dam timung, hkawhkam wa e, na a hpara ni hpe anhte daw jau na n rai. Nang shadun da ai ja sumla hpe mung nawku na ga ai n rai, chye nga u, ngu nna hkawhkam wa hpe htan mu ai. Kai, ndai gaw, hpa baw tsun ai ta nga shaloi, hkawhkam wa gaw dai sumla hpe nawku shangun ai, rai timung, shanhte gaw n nawku ai. Hpa baw tsun ai ta nga, anhte jaw jau ai, anhte nawku ai, anhte jau ai Karai Kasang gaw, ndai wan htung hta na anhte hpe hkye la lu ai. Anhte hpe n hkye la ting pyi naw gaw da, ndai sumla hpe, ndai hpara ni hpe, ndai ja sumla ni hpe, anhte n lu nawku ai. N lu nawku ai. Karai Kasang hpe sha nawku ai. Dai gaw dai ni, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak prat hkrun lam hta, anhte a nawku daw jau ai lam ni, gade ram anhte Karai Kasang hta sadi dung ai. Dai ni anhte nawku jawng sa ai. Anhte hpa baw sha galaw taw ai, hpung sha sa yu taw nga ai. Hpung hpe nawku taw nga anhte. Dai ni ramma ni, nang hpam lusha hpe nawku taw nga ai. Dai ni loi mi marawn nna lai wa ni hpe hkan yu dat yu, anhte hpan hkrai rai sai. Anhte hpan hkrai rai sai, law sai. Kabreng ai, karu ai, matsa mawa, ga li ga law nga, sa yu dat yu, anhte hpan rai sai. Teng gaw, anhte a makam masham, anhte nawku daw jau lam gara kaw ta? Gara kaw ta, anhte nawku daw jau lam? Gara hku na Karai Kasang hpe masha ni mu wa na? Dai ni ramma ni, anhte grai ahkyak ai, anhte a prat rai sai. Dai ni anhte mungdan hpe galai shai shangun lu yang, anhte a dinghku ni galai shai wa na matu, anhte a shawng lam ni galai shai wa na matu, na a nawku daw jau ai lam gaw grai ahkyak ai. Nang hpa baw hpe nawku taw nga ai? Ja gumhpraw hpe nawku taw ai, dai ni sumtsaw hpe nawku taw ai, nang hpam lusha hpe nawku taw ai, hpung hpe anhte nawku taw ai, game hpe nawku taw ai. Anhte Karai Kasang hta lai na kaga hpe aten jaw ai, arang bang ai, ahkyak ta lam mahkra gaw, nawku daw jau hte maren sha re ai. Dai re majaw gaw, dai ni anhte na asak prat hkrun lam hta, Shadrak, Meshak, Abednego zawn re ai ramma ni anhte tai wa ga. Shadrak, Meshak, Abednego zawn re na makam rawng ai ni anhte tai wa ga. Shadrak, Meshak, Abednego ni zawn rai nna, Karai Kasang hta sadi dung ai ramma ni anhte tai ga. Kanu kawa ni, tsawra ai kashu kasha ni, anhte Karai Kasang hta sadi dung ga, ngu na n-gun jaw mi ai. Nang hpe makau kare yan hpa mi tsun yang tsun taw u ga, mana sai mi ngu yang ngu taw u ga. Dai ni anhte na bungli gaw Karai Kasang hta sadi dung na, makam hta sadi dung na, tengman ai makam mungga hta tsap nna, tengman ai nawku daw jau ai lam hta anhte tsap taw ai, Karai Kasang a kashu kasha ni anhte rai ga, ngu na n-gun jaw mi ai. Dai sha n rai jang, dai ni anhte asak prat hkrun lam ni alaga re. Dai ni anhte grai grai ngan ai na hpum mayut na, anhte grai grai ngan ai na tsun taw nga timung, nang nan ngai nan, Karai Kasang hta sadi n dung jang, dai sadi dung ai Karai Kasang gaw sadi n dung ai nang hpe hpa baw wa jaw na, hpa baw ap na ta, hpa jaw na n re, hpa ap na n re. Dai re majaw gaw, dai ni gaw, dai ni n-gun jaw mayu ai, shadum sharang mayu ai. Dai ni anhte a prat sak hkrun lam ni hpe galai shai kau saga. Ndai hku sha nga taw ai prat kaw na anhte galai shai kau saga. Majoi mi pyaw sha, lu sha, a hkawm re ai prat kaw na anhte ni lawt saga. Anhte kashu kasha ni hpe ning re ai prat kaw sha n nga shangun saga, tsawra ai nu wa hpunau ni, kanu kawa ni. Dai ni anhte kashu kasha ni daw, majoi mi pyaw hkawm, a hkawm, prak hkawm na yang gaw, anhte grai grai aten lu jaw ai. Rai timung, mungga hkam la na matu, kaja ai lam hte kaja ai mungga hkam la na matu rai yang, anhte n-gun n jaw ai. Dai ni anhte na manghkang gaw hpa baw ta ngu shaloi, e, dai anhte nawku hpung n re. E, ndai manghkang rai sai, anhte na manghkang. Tengman ai mungga rai jang hkam la ga. Anhte asak prat hkrun lam hpe galai shai shangun ai gaw mungga re. Na a nawku daw jau ai lam shut jang, na a prat hkrun lam shut mat na ra ai. Na a nawku daw jau lam nang kamhpa ai lam shut jang, na a prat hkrun lam mahkra hten tsa mat na ra ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, n-gun jaw mayu ai, shadum mayu ai, jahprang mayu ai. Dai rai majaw gaw, dai ni kaw nna, anhte na asak hkrun lam hta, nang ngai, anhte kaji kaba yawng mahkra hte gaw, Shadrak, Meshak, Abednego ni zawn rai na, makam hta tsap ai, gara kaw mi du du sadi dung ai, gara kaw mi du du Karai Kasang hta manoi ai, mayak manghkang gade htat ting, gade law ting mung, galoi myit numshe n shang ai sha, makam hta ngang ngang tsap ai, Hkristu hta hpunau ni, Karai Kasang a kashu kasha ni, anhte tai ga, ngu na, mungga de n-gun jaw ai, hkam la ni yawng a ntsa, Karai Kasang gaw matut na shaman let chyeju jaw nga u ga.